Happy New Year! Welcome to Cocoa Kids from Happy Childcare. Today let's read Bear Snores On by Karma Wilson. 코 고는 곰. 우리 같이 들어봐요. In a cave in the woods, in his deep, dark lair, through the long, cold winter, sleeps a great brown bear. 춥고 긴 겨울날, 깊고 어두운 숲속 동굴 속에 큰 갈색 곰이 겨울잠을 자고 있어요. Cuddled in a heap with his eyes shut tight, he sleeps through the day, he sleeps through the night. 몸을 둥글게 말고 눈은 꼭 감고 있어요. 낮에도 밤에도 자고 있어요. The cold winds howl and the night sounds growl, but the bear snores on. 추운 겨울바람 소리가 거칠게 들리지만 곰은 코를 골면서 자고 있어요. An itty bitty mouse, pitter pat, tiptoe, creep crawls in the cave from the fluff cold snow. 아주 작은 생쥐 한 마리가 차가운 눈을 피해 살금살금 동굴 안으로 들어갔어요. Mouse squeaks, too damp, too dank, too dark. So he lights wee twigs with a small hot spark. 생쥐는 여기는 너무 축축해, 너무 습해, 너무 깜깜해 라고 말했어요. 그리고는 작은 나뭇가지들로 불을 지폈어요. The coals pip pop and the wind doesn't stop, but the bear snores on. 석탄은 탁탁 거리면서 타고 있었지만 바람은 멈추지 않았어요. 그리고 곰은 코를 골고 자고 있어요. Two glowing eyes sneak peek in the den. Mouse cries, "Who's there?" And a hare hops in. 두 개의 반짝이는 눈이 동굴 안에 비추었어요. 쥐가 물어봤어요. 누구세요? 토끼가 깡총거리며 들어왔어요. "Ho, Mouse," says Hare. "Long time no see." So they pop white corn and they brew black tea. 생쥐야 안녕? 하고 토끼가 인사했어요. 오랜만이야. 그들은 하얀 옥수수를 튀기고 차를 끓였어요. Mouse sips wee slurps. Hare burps big burps. But the bear snores on. 생쥐는 후루룩 소리를 내면서 차를 마셨어요. 토끼는 크게 트름을 했어요. 하지만 그래도 곰은 코를 골면서 자고 있어요. A badger scuttles by. Sniff snuffs at the air. "I smell yummy yums. Perhaps we can share?" 오소리가 지나가다가 냄새를 킁킁 맡았어요. 맛있는 냄새. 나도 같이 먹어도 될까? "I've brought honey nuts," Badger says with a grin. "Let's divvy them up, cozy down, and dig in." 오소리는 미소를 지으면서 말했어요. 나는 꿀맛 나는 견과리를 가지고 왔어. 우리 따뜻한 데 앉아서 같이 나눠 먹자. And they nibble and they munch with a chew, chomp, crunch. But the bear snores on. 생쥐, 토끼, 오소리는 조금씩 야금야금 우적우적 거리면서 먹었어요. 하지만 그래도 곰은 코를 골면서 자고 있어요. A gopher and a mole tunnel up through the floor. Then a wren and a raven flutter in through the door. 땅다람쥐와 두더지는 땅속에서 굴을 파고 굴 안으로 들어왔어요. 그리고 굴뚝새와 까마귀는 문을 통해 펄럭거리면서 들어왔어요.
Mole mutters, "What a night!" "What a storm!" twitters Wren, and everybody clutters in the great bear's den. 두더지는 중얼거리면서 말했어요. 멋진 밤이야. 굴뚝새는 정말 심한 폭풍우야 라고 말했어요. 그리고는 큰 곰의 동굴 속에서 모두들 떠들었어요. They tweet and they titter, they chat and they chitter, but the bear snores on. 모두들 흥겹게 대화를 나눴어요. 그래도 곰은 코를 골면서 자고 있어요. In a cave, in the woods, a slumbering bear sleeps through the party in his very own lair. 숲속의 동굴 속에서 곰이 자고 있는 동안 파티는 계속되고 있었어요. Hare stokes the fire, Mouse seasons stew. Then a small pepper fleck makes the bear. 토끼는 불을 쬐고 있고 생쥐는 국을 끓이고 있어요. 그때 후추 한 조각이 곰을 Achoo! He blows and he sneezes and the whole crowd freezes. 재채기를 하게 했어요. 애츄! 그리고 모두 순간 얼어버렸어요. And the bear wakes up. Bear gnarls and he snarls. Bear roars and he rumbles. Bear jumps and he stomps. Bear growls and he grumbles. 그리고는 곰이 깨어났어요. 곰은 이빨을 드러내면서 으르렁거리고 우르르 소리를 내고 발을 쿵쿵 굴렀어요. 그리고 투덜거렸어요. You've snuck in my lair and you've all had fun. But me, I was sleeping and I have had none. 내 동굴 속에 몰래 들어와서 나 빼놓고 재밌게 놀았잖아. 나는 자고 있어서 하나도 못 먹었어. And he whimpers and he moans, he wails and he groans, and the bear blubbers on. 곰은 훌쩍거리고 투덜거리고 울부짖고 끙끙 소리를 냈어요. 그리고는 흐느껴 울었어요. Mouse squeaks, "Don't fret, don't fuss. Look, see, we can pop more corn, we can brew more tea." 생쥐가 말했어요. 걱정 마. 여기 봐봐. 옥수수를 더 튀기면 돼. 차도 더 끓이면 돼. Bear gulps, bear gobbles, he sighs with delight. Then he spins tall tales through the blustery night. When the sun peeks up on a crisp, clear dawn, Bear can't sleep. 곰은 꿀꺽 마셨어요. 곰은 맛있게 먹었어요. 그리고는 즐거운 마음으로 길게 숨을 내쉬었어요. 바람이 거센 밤에 옛날 이야기를 친구들에게 들려주었어요. 해님이 떠오르자 곰은 더 이상 잘 수가 없었어요. But his friends snore on. 그러나 친구들은 코를 골면서 잠이 들어버렸네요. 여러분, 여러분들은 곰이 겨울에 겨울잠을 잔다는 것을 알고 있었나요? 우리 겨울잠을 자는 동물들은 누가 있는지 오늘 같이 한번 찾아보도록 해요. 그럼 다음 시간에 다시 만나요. 안녕! Did you enjoy today's story? Let's talk about what animals hibernate in winter. We'll see you next time. Bye.